Wamea ndimwĩa ngamũtwaa wodini. Namwĩa ngamũtembesya mwana ngata kũtĩ. Mwana kũta tĩvo. Mwana kũta tĩkũ. Wekala na Ngai maũndũ maku mekaa kwaĩla ũmea. Kũtembea na Ngai ti kĩndũ kĩseo mũno vyũ. Kwamba wekala na Ngai no kathĩna mwana. Ndiesa kwona mũndũ wĩthaa Ngai esirasya kathĩna. Kũtĩ kwa mũthũkũmi wa Ngai. Kwa Pastor Jefferson Mwanganji wa kũwa Mwamba, Mwamba Township Genesis A. Na nũkwona Ngai nũmũlilikanĩte? Kana mwathela mena? Mwana ngati ĩmwe. Mũthũkũmi wa Ngai vaa nĩwĩkĩte nesa vyũ, nĩngwona vaa nĩwenda kwaka guest house. O mĩtũkĩ vaa vethaa vena maũndũ maseo vyũ mũno vyũ. Ona swimming pool nĩsĩ akatũetee, tyo w'o? Ti mũvoyei mũno, na Ngai akamũtwaa vaasa, tyo w'o? Akwa ena vision, ena woni kwa ũkuvĩ. Na nĩmũvuanĩsye nĩ Yeova, eno ena maũndũ me mbee. Tiw'o? Ĩĩ. Kũu namwĩa ngamũtembesya mĩmina. Ĩwai mwe tũtembete. Ai. Mũthũkũmi wa Ngai, kũndũ kũũ nĩ kũseo kũũ kwaku. Nĩ kũseo vyũ. Compound yonthe nona ĩ nzeo vyũ mũno. Yo me makwa nĩnamete kũũ twa at least nĩmatembea nje nĩmonie. Kũno, kuma twamanyana naku, maũndũ ala ũmbonetye, nĩnonete maũndũ manene. Na ũmbĩie nĩngũi vaasa, na nĩngwĩkĩa nĩngũi vaasa. Tiw'o? Eka nasye amen.